Anŭn yơh dah, ta ƀuh ră anai, ană ƀôn sang ta dŏ pơ ih anŭn lu hă anai, ta lĕ ta tring tih, ta tring tih, anai ñu tơlơi anai ta ƀuh Yuan yơh ngă. Alah. Pơƀut anai, ƀuh hă anai pơ Việt Nam hă anai Yuan ñu ngă mă mơ̆ng sơkơi Phạm Minh Chính hăng sơkơi Tô Lâm anai lĕ, lơ 23 ñu glĕ. Čăm truh ba ñu glĕ mơ̆ng lơ 23 ñu glĕ anŭn ñu bàn giao kơ djơ̆ hrơi ñu iâu ñu quốc hội, họp quốc hội ñu anŭn lĕ ngày 24. Tơlơi ñu iâu ană ƀôn sang ta yua lĕ tự trị anŭn ñu hil mơai, ly khai lah, ñu kiăng tự trị dơ̆ng anai dơ̆ng. Anŭn. Hă anai ñu họp wơ̆t kơ ha plơi Ƀôn Tuč, plơi kơ ha Ia Li dih, iâu djăp plơi hă anai. Iâu pơƀut, kiăng lĕ anŭn tự trị hăng plơi, anŭn hòa giải sắc tộc ñu iâu. Anŭn. Tăm brơi kơ hiăp tăm ƀing kơ dih, ƀing mă bruă kơ dih tăm brơi. Brơi anŭn kơ lĕ gih kơm răng anŭn, bruă anŭn ñu lĕ dah, ñu lĕ hiư̆m ƀai anŭn, mơi ƀu thâo ôh. Anăm lĕ ôh, mơi ƀu kiăng, mơi kiăng ly khai, ñu mă gih tăm yơh, ñu hil tăm yơh. Bruă anai yua mơ̆ng arăng. Ih pơdah đi, ih đeo khăm pơdah thâo, ƀing kơ ană plơi pla, huĭ kơ ñu anŭn mŭt kơ ƀing Yuan kơ ñu kơ ƀu thâo hluh. Alah. Kâo pơdah abih lơ̆m mơ̆n dơi, tơm ih lăng, dua tlâo video pơdah lơ̆m mơ̆n. Dua mơi Thanh ih ƀan dah ih lăng ƀuh mơ̆n ai ñu. Pă video lĕ lah. Ră ruai kơ tơlơi ñu iâu ly khai với tự trị anai. Anŭn lah. Anŭn kơ ƀuh hă anai pơ Mi hă anai ƀiăng tơ pơ Mi hă anai ñu lợi dụng ih ƀuh mơ̆, ñu lợi dụng lu, ñu lợi dụng hă anai. Pô dih ngă ƀu djơ̆, pô dih ngă ƀu djơ̆, ñu kiăng pơprai hĭn tăm ih Yuan ñu tŏ prăk ñu anŭn lah. Rơ̆p anŭn mơ̆n anŭn. Ta pơprai kơ ta anŭn, anŭn Yuan ñu pah ngăn tăm lah, hua anŭn phao ñu. Ngă rơ̆ thi đua ƀơ̆ng pi pĭt lah. Čơđai ta tơ mơ̆ng mơ̆ ta pluh čô anŭn, anŭn. Ñu brơi ta pơngă anai rơ̆ kơ ta, tơ ha čô kơ ñu ñĕč brơi anŭn lah. Yuan ngă kơ čơđai ta anŭn lah. Mơ̆ng ta pluh čô ñu brơi ta ngă tui čơđai ta. Tơ ha čô anŭn, mơ̆ng anŭn ñu ngă ta anŭn lah. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh hă anai, ƀuh mơ̆ng đưm, dih lah ană ƀôn sang, pô lĕ dih kơ Yuan, pô lĕ kơ lĕ, anai kơ mơhiăp ñu, kơ Yuan ta tŭ mơ̆, Yuan tŭ anŭn, Yuan anŭn, pô anŭn tŏng kơ ta anăm wơr ôh, ta ană Jrai, ta anăm wơr ôh, ta ană Đê anai yơh. Yuan anai bruă Yuan ta bruă ta, wơ̆t mơ̆ thâo kơ đưm pơ ană biă kơ pô krŭ đưm kơ ruai nao lu wơ̆t. Kơ lĕ anŭn hmư̆ mơ̆n hing lĕ ană biă kơ tŭ Yuan. Kơ ăt khăp ană ƀôn sang anŭn mơ̆, kơ lĕ kơ ñu. Kơ đuaĭ hyu bruă anai, bruă anai, ăt bruă ta mơ̆, kơ lĕ kơ ñu. Anŭn yơh. Ta pô dih lah huĭ kơ Yuan, pô huĭ Yuan. Ta hmâo bruă Yuan, hmâo pơčah hăng Yuan, anăm pơčah hăng Mi. Mi hmâo bruă hăng ta ôh Mi. Yuan hmâo bruă hăng ta, anŭn yơh. Săp ta răng Yuan plư ta. Kơ lĕ ñu. Hăng Yuan anŭn, anŭn, tơlơi ta ƀu thâo tip hrăm ôh jing ñu. Mă ta ŭn kar pă ta mơ̆n kiăng mơ̆n djai ta mơ̆ng pă ñu anŭn djai ñu rơ̆ hăng nŭ ta rơ̆ mơ̆ng ta hrăm, hrăm anŭn. Alah. Ta klep mơ̆ng ta, ta hmâo, hmâo ta thâo ta anŭn djai lĕ ñu hrăm anŭn. Yuan Jrai ta ñu hrăm anŭn mơ̆n lah. Ta thâo tŭ ŭn lah, Yuan. Ta tŭ ñu pơdjai ta mơ̆n, ta kơtang ñu pơdjai ta mơ̆n. Yua ta ñu kiăng kơ lŏn čar ta anŭn. Anŭn ayŏng adơi met wa ta pơ ih anŭn lĕ, ta ƀuh kâo hiăp tăm lu tơpul mơ̆, kâo hiăp tăm tơpul lu mơnuih mơ̆, ayŏng adơi ta pơ ih anŭn đa gah mục sư, đa ruai, kâo anai sa tơlơi đaŏ đe, kâo thâo đe. Ñu lĕ. Kâo sa tơlơi đaŏ yơh, đaŏ anŭn ta ƀu thâo ƀuh arăng ôh ñu lĕ. Tah ƀuh arăng anŭn mơsĕ ta ƀuh ta pô mơ̆n. Kơ lĕ tah ƀuh ai ñu, ñu tơngă kơtưn anŭn, hiư̆m pă lĕ ngă kơ lĕ, kơ lĕ kơ ñu. Kơ đaŏ Ơi Adai yơh ñu lĕ hĭn. Pơ đaŏ Ơi Adai anŭn ta hmâo. Ta mơnuih ta khó khăn, pơ ta sa čô mục sư ih pơtô yơh, ñu kơ ta pơtô, ta pơtô hĭ ană triu ta hĭ lĕ, lĕ soh anŭn kơ lĕ. Kơ ih hmâo pơtô ơi ñu anŭn bruă ñu đaŏ Ơi Adai kơ anai jơnum yơh, yua lĕ ih ƀu kiăng lĕ ôh ñu, ƀu kiăng pơhiăp Ơi Adai, ih lăng ih wĕ. Kâo lăng mă kâo, tơ kơ tŭ yua ta ngă sang jơnum anŭn. Kâo lĕ ñu anŭn lah. Ƀing mục sư, ƀing anŭn anai, anŭn ñu hrăm mơ̆ng Yuan mơ̆n, Yuan ta brơi ñu. Yuan lĕ anŭn anai, gih đaŏ ih, tơ gih gir ngă hiam yơh. Kơ tơ̆ng anŭn mơ̆ lĕ, mă kiăng ta ngă hiam, anŭn tơ̆ng kiăng ta huă pơdŏng đĭ ñu anŭn lăm ta anŭn anai ñu ƀơ̆ng kơ ñu hrip drah ta kơ anŭn, anŭn lĕ ta thâo hmâo ƀuh. Ñu kơ đĕč anŭn lĭ yŭk anŭn Ơi Adai anŭn hrăp anŭn anai Yuan. Ñu pơtô pơtô kiăng ta ngă hiam gir đaŏ Ơi Adai anai tih. Kơ ta thâo ta pơnĕč ñu, ñu lĭ yŭk ta kơ anŭn anai. Mă lŏn. Ñu kơ đar ta ngă hiam ih pơ ñu pơ hmâo ngă. Anŭn anai. Hrăp mơ̆ng ñu đar ƀing ană plơi anŭn anai, mơ̆ ta ngă tui luật anai, luật Việt Nam tui anai, tui anai, tui anai. Pơ ñu pô ñu pơ hmâo ngă, ñu đar ană plơi ngă hrăp anŭn anai. Anŭn yơh. Yua anŭn ta ƀuh anai lĕ ƀơi chiến trường quốc tế lĕ ñu thua laih anai yơh. Ta rơkâo ană ƀôn sang ta ñu kiăng áp đặt tăm tui hăng ñu nao ƀuh ñu lĕ kơ ta ñu yap mrô sa ñu kiăng ta lĕ quốc tế lĕ ƀuh ta lĕ khủng bố tăm ñu kiăng. Samơ̆ chính thức ñu nao ƀơi anih quốc hội nao tơña arăng, arăng ƀu lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Arăng lĕ chỉ hiến pháp người dân với chính quyền đôč čar lĕ. Ƀuh yơh. Či thâo ngă. Khủng bố lĕ ñu pha ria ñu khủng bố. Mơ̆ng Tây Nguyên ta dih, nao pơ miền Bắc dih, nao ƀơi hmâo mơnuih lu, nao pơtuh hĭ pơphao anŭn. Yua khủng bố anŭn. Ƀơi ngă nhà hàng thơ, ƀơi anŭn, tơlơi ƀôdah anŭn tiệm prong, ƀing prong sah, ƀing quốc hội anai dih anŭn, tơlơi prong, tơlơi mơnuih pơwơ̆t lu ñu khủng bố anŭn yơh. Pơ anai hăng xã đôč, jing địa phương, hăng chính quyền đôč. Anŭn arăng djai ngia, tơlơi từng câu một năm jing lĕ. Yua mơ̆ng kơnuk kơna mă lŏn yơh. Sa, dua dŏ ih ƀuh mă rĭm ană ƀôn sang ta mơ̆ng thŭn anŭn lĕ, thŭn tơm dih anŭn lĕ. Mă ai tăm ñu mă lŏn ala ană ƀôn sang. Čŏk lŏn kơ čŏk sang, mă sang anai yơh. Mă lŏn ala kơ ur krao mă ai kơ ƀơi năm anai, Yuan yơh ƀuh pơ tức nước vỡ bờ anŭn. Anŭn ta ƀuh. Anŭn hơnai Yuan ñu nao ƀơi chiến trường quốc tế lĕ ñu thua laih, ñu ƀu dưi nao ngă ôh. Hơnai lĕ ñu plĕ tự trị dơ̆ng. Anŭn anai tự trị ñu lĕ arăng tơña ƀing ih, ih lĕ tự trị anŭn hiư̆m pă ih hmâo laih hă, hmâo laih ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh kơ lĕ tự trị lĕ ñu lĕ anai, kâo ruai lu wơ̆t lăm adơi. Sang jơnum ih ƀuh, sang jơnum djăp, sang jơnum gah, sang jơnum Plei Lao, sang jơnum Dak Lak, sang jơnum Gia Lai, djăp, sang jơnum ană ƀôn sang ta. Jrê ta soh, dŏ jơnum anai yơh. Mục sư Jrê ta mơ̆, ƀing kiă kriê amăng phung sang Ơi Adai Jrê ta mơ̆. Anŭn yơh, tơlơi Jrê ta anŭn ñu yua tự trị anŭn. Samơ̆ hơthŭn hơwơ̆t mục sư ñu nao pơ Hà Nội dih. Anŭn duh jia pơ dih mơ̆n, tơ ñu prăk 10 triệu hă. Tơlơi 1 triệu, anŭn lĕ, tơlơi 1 triệu kơ pơ chính quyền dih, 9 triệu ñu lui kơ lĕ pơta. Mơ̆ tui anŭn lah. Ñu kiăng tự trị anŭn gih kơ dih ta anai. Anai sang jơnum ñu brơi laih tự trị. Ñu mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta dŏng tự trị mơsĕ mơ̆. Ta wai lăng arăng ta. Kiă kriê arăng ta, samơ̆ tuh ngăn anai dih anŭn, tuh ngăn pơ ñu mơ̆n. Laih Jrê ta, tơhan Jrê ta mơ̆n, wai lăng Jrê ta mơ̆n, anŭn ñu ngă lah. Samơ̆ kŏ ñu mơ̆ djă. Anŭn dơ̆ ñu ngă kơ dih anai. Anŭn phương hướng gah đảng Cộng hòa anŭn. Jing tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơ̆ng ñu mơ̆n jing anŭn tơlơi. Mơ̆ng ñu mơ̆n. Ñu yua tự trị lah. Mơ̆ng ñu ih djăp sang jơnum hơnai, ih tơña pơ plơi dih, Jrê soh kiă kriê. Mục sư Jrê ta mơ̆n. Jrê sel đôč yơh. Mă lĕ sang Ơi Adai tơlơi Tin Lành anŭn, mơ̆ng Yuan git gai anŭn, sang Ơi Adai tơlơi ƀu djơ̆ 100% kơ đaŏ Ơi Adai ôh, ñu ba glan Jrê lĕ anŭn lah. Anŭn yơh. Pă Yuan ih ƀuh lĕ rup ta đăng đơi laih video hlâo anŭn ƀu kơ rup Hồ Chí Minh ñu. Trước tiên ñu thờ đảng ñu lĕ, thờ đảng, đảng là trên hết ñu, ƀuh yơh. Đảng ñu yơh, trên hết kơ lĕ, kơ đảng ñu kah, kơ Ơi Adai, ƀuh yơh. Anŭn lah ñu ngă tơi. Ta ƀuh đah đong ta mơ̆ tơlơi anŭn samơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ ƀuh mơi đaŏ ƀu djơ̆ gih lĕ kơ Yuan mơi ƀu djơ̆ anai, ih lăng anai, mục sư Jrê ta mơ̆ ñu lĕ ƀuh yơh. Ană plơi pla kơ lah ƀu thâo. Sang jơnum Jrê, wai lăng Jrê, djă prăk Jrê ta mơ̆n hmâo liên quan hăng Yuan ôh ñu lĕ. Ih lĕ Yuan jơnum ƀuh Yuan ôh, Yuan hơčâo kăn ƀuh lĕ ñu lĕ. Sĭt kơ thâo ƀuh. Ñu brơi tự trị lĕ anŭn. Hơčâo hơthŭn hơwơ̆t, ƀôdah hơblan hơwơ̆t, ñu nao pưp mă pơ Hà Nội dih. Ƀôdah pơ Sài Gòn dih anŭn lĕ. Anŭn lah tơi. Yuan anŭn, tơlơi ñu čeh yang sat đuaĭ anŭn. Đăng lĕ ñu anŭn, tơlơi đaŏ anŭn. Ta khŏm tŭ hrăm ta pô, ta tŭ thâo ta pô, ta mơ̆ kiăng hrăm ta mơ̆ng ñu tơ. Anŭn yơh. Ta mơnuih ñu, ya, mơnuih đaŏ mơ̆n anŭn, ta lĕ ta nao hrăm mơ̆ng ñu tơlơi đaŏ. Ơ lah. Anŭn. Tơlơi đaŏ rai mơ̆ng ñu anŭn, mơ̆ tơ ñu anŭn mơnuih rơgơi hloh kơ Jrai tơngia ta kơ hrăm mơ̆ng ñu ta djơ̆. Tơ mơnuih mơ̆ng tơlơi djai mơnuih, mơnuih Yuan mơ̆n djai mơnuih. Ơ lah. Mơ̆ng mơnuih klĕ dŏp, Yuan mơ̆n klĕ dŏp. Mơ̆ng pơmă čar, Yuan mơ̆n pơmă lŏn čar, hăm pă ta nao kiăng nao hrăm tơlơi Ơi Adai mơ̆ng ñu dơ̆ng. Anŭn yơh. Jing thâo ƀu djơ̆. Yơh, yơh. Ta hrăm tơlơi Ơi Adai mơ̆ng ñu, ñu kơnơ̆ng ñu ba glan Jrai kơ ta djơ̆. Yơh, yơh. Kơnơ̆ng lợi dụng đó lah. Ñu lợi dụng anŭn yơh anăn Ơi Adai. Kơ hiam, kơ ñu hmâo ba tah, ta glan hiam, ñu ba glan sat sat. Anŭn yơh. Ñu tŏh anai ia pai, ñu anŭn tŏh anai sơkai, ñu anŭn. Anŭn lah. Ƀuh tŭm ƀing anai, anŭn ƀing pơ Việt Nam anai, anŭn. Ƀing tơlơi đaŏ anai, ƀu djơ̆ rơ̆ng tơlơi đaŏ đưm tah. Ngă tha sah mơ̆ng sang jơnum. Hă? Tăm gra anŭn, ñu tuñ pơpih, nao pơ lợi dụng ba nao pơ Pơ Malaysia tih, ba nao pơ Út tih. Lĕ yŭk, ƀing ană gra ană tăm. Ba lĕ yŭk nao ba Sài Gòn tih, anŭn hăn nă. Pơpă. Păng sa jơnum ƀu thâo ƀuh ƀing, lĕ ƀing čơđai ƀu ƀuh tah lah. Ñu kơ tha tha. Ƀing ñu ăt ñang tah, nao mă bruă ñu anŭn ƀing tha kơ dŏ klĕ pơsa. Jơnum. Jơnum anŭn rĭm hrơi tơjuh anŭn tuh prăk kơ ñu mơ̆n anŭn neh. Arăng pơyơr Ơi Adai prăk pih tuh kơ ñu anŭn, anŭn yơh. Prăk anŭn nao pơ ñu, ƀơi lŏn čar ta pô, ană ƀiă ta pô, kơnung djuai ta pô, ta ƀu djru anai djru brơi kơ Yuan, ih lah ih. Ta lĕ jing kăp ñu đôč jing. Hmua ñu jing, anai yơh. Djơ̆ blan ñu nao mă, ñu nao yuă mă, djơ̆ blan ñu nao mă tŏ prăk, djơ̆ blan ñu nao mă tŏ prăk. Mơ̆ lah ta. Mơguah amen, tlam amen yơh, ană ƀôn sang ta. Anŭn lah, ta ƀuh tleh yơh dêh. Mơnuih ta ană ƀôn sang ta anai. Rơngot kơnơ̆ng mơ̆. Kơ Yuan yŭk anŭn lĕ tơlơi đaŏ. Ta pơplai tih lah. Lĕ ta pơplai anŭn ƀôdah ñu thâo mơ̆n hă. Ƀôdah ñu thâo mơ̆n ñu prŏng ngă hă, ta kơ thâo mơ̆n glăn anŭn tơ̆ng. Anŭn yơh. Ñu thâo mơ̆n glăn ƀu djơ̆ hă. Anŭn. Ta kơ thâo rŏ mơ̆n. Ta dŏ mơ̆ng ta, lăng ta ƀuh yơh. Yuan lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ anai tih. Tui ta ƀuh anai dêh, ta ƀuh ñu thâo mơ̆, ƀu djơ̆ ñu thâo anai ñu lĕ anai ta dŏ hăng arăng anai ta ngă, ta čư̆ tui arăng ƀuh lah, dŏ dêh ta plih mơ̆. Či thâo plih ih lĕ ih. Ƀu djơ̆ ñu thâo ñu thâo. Samơ̆ ih lĕ dŏ dêh ta plih mơ̆. Pơ ih mơ̆ng kơkuh rup trah, ih mơ̆ng pluh mơta tơlơi juăt anŭn, ih thâo leh. Anăm hmâo yang pơkŏn ôh. Pơ ih dŏ kơkuh rup trah anŭn ih lĕ dŏ dêh, ih gơ̆n dŏ dêh rơngai ƀu kơ đaŏ mơsĭt Ơi Adai. Či ta hmâo. Mơ̆ng ih soh mơ̆ng anai, ih mơ̆ng tih ih soh pơ lah. Mơ̆ng kŏ ñu pia lĕ ƀai, hiư̆m ƀai anŭn. Ta lĕ kơ ñu lĕ ƀing tơpul dêh kơnong anŭn. Kŏ kơ jrăm mơ̆ng čroh, klon kơ anai mơ̆ng čroh mơ̆n anai yơh. Ñu kơ thâo jơ̆ lĕ. Ñu dŏ pơgăl hăng ta mơ̆n ñu lĕ, ñu lĕ ta đaŏ jang čê dŏ hăng arăng hiư̆m ta ngă ta tui arăng yơh, dŏ dêh rơngai ta ngă mơ̆ gơ̆ arăng thâo mơ̆n, Ơi Adai thâo mơ̆n ñu lĕ ñu, ƀu yơh. Ơi Adai dŏ pran jua, Ơi Adai thâo mơ̆n ñu lĕ. Anŭn či thâo jing lĕ. Anŭn ta ƀuh čring jing. Tơ anŭn dêh bơni ih lu dêh hă, 12 mông leh dêh. 12 mơnit leh.